Шор. Агури қазір. Тоқтыра алады ма? Жақсы кетті. О, тамаша. Ну, конечно же, здесь активность. О, тамаша. Тоқтыра алады ма? Иә. Махмуд ханның өзі артта қалды. О, Работает локтями здесь Александр. Мойындалды алды ма? Мойындалды, бірақ енді стойку. На дистанции залетать своими комбинациями. Болмайды, сақ болу керек қазір. 45 секунд окончания, даже 40.